Wait lang. Wala na kasi ako. Say good evening, guys. Mana, makusisi sa ako. Oh, sige, pasag din. Okay, pasag di ba? Pasag di. Okay. Kay gigutom sila. Ang among price kani Milo og pita. Mag-unsa mi? Kay gutom man sila, guys. So, kailangan ako sila taga-games para makakaon sila. Mag-English to Bisaya challenge. Yay! Sige, dong. Okay, Jana, una. What are you doing? English ako, ma. Okay. Oy, sayo naman kayo. Oy, makakuha man sila. Okay, yes. Sit down, dong. Ay, ko na ako Bisaya. Oh, ako yung English, imo is Bisaya, okay? Gusto na kayo ko. Gutom na kay ka? I'm so hungry. I'm so hungry. Gusto na kayo ko. Sayon ra kaayo. Unsa man na? Okay, yay! There's the prize. Okay. Salamat po. Okay, ikaw na po na. Unsa man ay kanang lisod-lisod nga Ay, ako lang. oh. Ako lang. Wait lang, hanap na. Yes, Oh. Kay mga mig question Where are you nga. from? Asa kagikan. Uy, asa kagikan Unsa dili. din? Ang asa kagikan. Okay, where have you been? Okay. Okay na. Where are you from? Where are you from? Yung sa Manaygo. Mo- Nako sa Pilipinas. Dili, oy, no. Where are you from? Mo- Translated in Bisaya. Mugmo man na. Ako na lang. Okay, sige. Ako na lang. Oh. Taga-asa ka. Hmm? Taga-asa ka. Where are you from? Taga-asa ka. Taga-asa ka di ay. Hala, master kay siya. Sa lugar. Okay, sige lang Ning. Okay Ning. Next, Dudong. No problem. Kay na po man. Okay, no problem. No. Ya daw ni. Okay, sige do. Okay, next question. Hindi sila kabalo ko na ito. Oh, sige. Kay master lang ko. Oh, master daw siya. Oh, sige. Ay, magkuhan na po ito. Sa master lang lang. Oh, last na lang. Do you know where Manila City is? Ay, kabalo ko. Ha? Do you know where Manila City is? Kabalo ka asang... Do you know where Manila City is? Kabalo ka asang Manila. Hala! Yes! Sakto! You have Milo! Okay, again, one more question for Jana. Come on, so that Milo. Oh, Milo. Isa ka Milo. Oh! Okay, Bread let pa me rin yung buwang. Let me ask it again. Ay, sorry. Let me ask again. Okay. Let me ask again. Let me see. Okay. Okay. Sige na kay Aaron, makamilo si Jana. Anak ko born in. Okay. What year was you born in? Easy. Unsa na tuig ka na anak? Oye, Milo! Yay! Tagsa mo sa Milo. Yeah, very good. Good job. Huwag ang iya kay Juan Fita na lang.